Cześć pozytywni kucharze, witam serdecznie w Pozytywnej Kuchni. Dzisiaj dalszy ciąg przygotowywania kompotów. Dzisiaj przepis na mój ulubiony kompot, na kompot z jabłek z dodatkiem świeżej mięty, przyprawiony odrobiną pachnącego cynamonu. Jest to kompot, który można podać zarówno na ciepło, zresztą jak wszystkie kompoty, jak i schłodzony na zimno, także teraz, kiedy jest tak bardzo ciepło, po prostu po przygotowaniu trzeba go schłodzić, potem wstawić do lodówki, tak żeby naprawdę zrobił się bardzo zimny i następnego dnia, czy nawet już po kilku godzinach cieszyć się smakiem pysznego kompotu jabłkowego, a oprócz tego z takiego kompotu oczywiście też można wyjadać owoce, które smakują rewelacyjnie. Dajcie mi znać w komentarzach, czy lubicie kompot z jabłek, czy może wolicie jakieś inne smaki. Dzięki Wam serdecznie za uwagę i zapraszam po więcej przepisów na pozytywnakuchnia.pl. Jabłka obrałam ze skórek, a teraz przekrawam je na kawałki o wielkości jednego kęsa. Wszystkie wrzucam do garnka i dodaję pozostałe składniki. Ja zdecyduję się przygotować kompot z jabłek z dodatkiem cynamonu i mięty, ale zamiast cynamonu można dać skórkę startą z cytryny, a zamiast mięty, kiedy jest w składzie cynamon, można też dosypać goździki. Ilość cukru w kompocie zależy od słodkości samych jabłek, dlatego trzeba po prostu spróbować kompotu zaraz po zagotowaniu. Kompot gotuję pod przykryciem na średnim ogniu, tak żeby jabłka zmiękły, a kiedy zmiękną, całość doprawiam odrobiną cynamonu i jeszcze chwilę gotuję, a następnie schładzam. Najlepiej najpierw wystudzić, a potem można kompot schłodzić w lodówce, chociaż oczywiście można też go podać na gorąco. Gotowy można udekorować świeżą miętą. Życzę Wam smacznego, zapraszam po więcej przepisów na pozytywnakuchnia.pl i dzięki za uwagę.